الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьасанул Бисри бохуш, воккха Ӏелам стаг волуш, шен заман чохь имам волуш, табиӀинех, тӀаккха Делан гергарчу нахах, баккхийчу Делан гергарчу нахах, Делан гергарчу стаг волуш, цхьа дика стаг хилла. Цуьнга хаьттина цхьана стага: «Делах кхерар муха ду хьан?» — аьлла. «Хьо Делах, мел чӀогӀа Делах кхера хьо?» — аьлла, хаьттина-кх цуьнга. Хьасанул Бисрис масал далийра боху цунна. Шен Делах кхерар муха ду хаьий хьуна, элира боху: «لو ركبت البحر وتحطمت بك السفينة». Хьо хӀордкеман тӀе а хайна, хьо цхьана вочу заман чохь, ахь тӀехь волуш долу хӀордкема доха а доьхна, оцу хӀордкеманах цхьа убе дисна а доцуш, «وتعلقت به وسط الأمواج». Оцу тулгӀенаш, оцу хӀорда юккъехь, оцу цхьана унах а тасавелла хьо валлачу заман чохь хьан кхерар муха хир дара, элира боху. Хьо хӀаллакьхилар, хьо оцу хӀорда буха а вахана, хьо валар муха хир дара хьоьгахь долуш долу хьал, мел чӀогӀа кхоьруш хир гора хьо, хьан кхерар муха хир дара, элира боху. Оцу стага элира боху: «Валлахи, чӀогӀа ирчачу хьолехь, чӀогӀа кхераме долуш долчу хьолехь хир ма вара ша, чӀогӀа кхераш хир ма вара ша», — элира боху. Хьасанул Бисрис элира боху, Дала къинхетам бойла цунах: «أنا مع الله هكذا». Оцу хӀордкеман тӀера, и хӀордкема доха а доьхна, оцу унах а тасавелла, оцу хӀорда тулгӀенаш юккъехь висначу хенахь хьан кхерар дуй, элира боху, оцу хьан кхерарал а чӀогӀа ду хьуна, элира шен боху, Делах кхерар. Оццул чӀогӀа ду хьуна шегахь долуш долу хьал, шегахь долуш долу Делах кхерар. Дийнахь буьйсиний, дий буьйсий хийцадаларх шех къаьсташ дац хьуна и хьал. ТӀаккха зама хийцаларх оцу замано хуьйцуш дац хьуна, оцу тайпана ду хьуна шен Делах кхерар, элира боху. ТӀаккха тахана ша маттаца со чӀогӀа Делах кхоьруш ву, Делах кхоьруш стаг ма вуй со бохуш, ша хабар дийцичи, ша баккъала цхьа чӀогӀа Делах кхоьруш ву моьттуш хилла-кх цхьа волуш волу стаг. Баккъала Делах кхоьруш болуш болу нах а уьш хилла, и Делан гергара нах, и Ӏелам нах, тӀаккха и дика нах, уьш хилла кхераме беззарий Делах кхоьруш болу нах, уьш хилла. ТӀаккха цара хьагойтина долуш долу масал, цара хьагойтина хилла долуш долу гӀиллакх, иза хьаоьцуш, оцу масаллица дӀабахана болуш болу нах а, тӀаккха Делах кхерар, Дела резавар, Далла муьтӀахь хилар а, тӀаккха хила ма-деззара а долуш чекхбовлуш болуш бу. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала кхера ма-деззара шех кхерар лойла вайна, вай маттаца вай Делах кхоьруш ду бохуш, вай деш долу къамел вай дегнашца а, вай дегӀан меженашца а бакъдар лойла вайна. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала нийсачу некъа тӀе а нисдина, оцу нийсачу новкъа дӀадаха Дала тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.